Pa Pasian vangliatna, Kha Siangtho tha na muanna le na mai-ah gal a tam a, a thetla na hi a, auhla na hi phial zongin, bum le ai ahi zongin, mi mahmah zanga dawimangpan hong langpan ahi zongin, na lamet lo pipi zanga dawimangpan hong langpan ahi zongin, na nai penpente dawimangpan zanga hong langpan ahi zongin, na naseppihte dawimangpan zanga hong langpan ahi phial zongin, na tungsiahte dawimangpan zangin Goliath bangin na tote, na nasepna boss te ahi phial zongin, na manager, na director te ahi phial zongin, kuakua zat hangin nang Pasian tawh na om leh. David in a Goliath a ngawng tanin a lu a ciahpih viauviau bangin na galte Pa Pasian in a khenuai-ah hong sikcipsak, hong totcilsak ding hi. Lau kei in. Na pil le na pilna suang loin na pilna Pasian apin, na hauh le na hauhna suang loin Pasian apin, na siam le na siamna kiselpih kisaktheihpih loin Pasian apin kiniamkhiatin. Pasian suangin muangin Pasian tawh na lianpi sem ding hi ci-in Pasian muanna tawh ding sinsen inla, Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Late 108 tang 13. Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Late 60 tang 12. Na lungtang a la in, Pasian tawh kopin ka dam sungin, ka khan sungin na lianpi ka sem ding hi. Zomi khempeuh in ci ni. Zomi lia le tangin ci ni. Zomi momno tuailaiten ci ni. Zomi khanglaiten ci ni. Zomi khanghamten zong ci ni. Leitung mun tuamtuam a om Zomi u le nau, tuni pi kal Topa kammal i lungngaih ding a i teel Lai Siangtho mun thum hi. Mun nihte pen a mun kibang lo napi-in a kammal kibang linlian hi. Tua pen Late 60 a neu 12 le Late mah 108 a neu ahih kei leh tang 13na hi. Khatvei gen kik ning. Late nambat 60 tang 12. Late nambat 108 tang 13. Mun nih hi napi-in a neng a tawngin a mal kibang sitset Lai Siangtho mun nih a lamdang Lai Siangtho munte hi. Pasian tawh kopin na lianpi i sem ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in i galte hong sikcipsak ding hi. Late 60:12. Late 108:13na ah Pasian tawh kopin na lianpi i sem ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in i galte hong sikcipsak ding hi. A thumna pen Lungdamna Johan a lian 14 a neu 12 hi. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 12. Kei hong umte in ka nasep maban a sem zom ding uh a, kei sep sangin a lianzaw a sem thei ding uh hi. Kei hong umte in ka nasep maban a sem zom ding uh a, kei sep sangin a lianzaw a sem thei ding uh hi. Topan a kammal om bangin Zomi khempeuh le nang le kei a za mi khempeuh a diakin thupha hong pia hen la, ama minthan nading hi tawntung ta hen. Late nambat 60 tang 12. Late nambat 108 tang 13. Lai Siangtho buppi ah mun nih a mal lian ah a kibang sinsen kei bang tua bek mu ing. Pasian in hong deihsak lua hi ding hi. Khatvei a gen khitsa hong deihsak lua mahmah ahih manin tua kammalte tek Lai Siangtho tua Late sung mah hong gen kik, hong gen phapha hi ding ahih manin Zomite in i bil ngatin i lungsim pia in, tuni bek hi lo in ah hih Lai Siangtho munte zong sim kik kik in ah thu ngen ngen in lungngai ngai dingin hong hanthawn nuam ing. Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Halleluiah. Pasian tawh kop le hangin na lianpi i khan sungin sem zo ding cihna hi pah ngeu le hing. Pasian tawh na kop kei le mihing tha i sep zawh tan sem zo pek dingin, Pasian tawh na kop le mihing tha le mihing ngal, mihing sum le pai, mihing pilna, mihing siamnate i a sep zawh dek ngei loh ding. Lungngaih a zong a lungngaih zawh loh khop ding. Gel a zong a gel ngam loh khop ding. Amah dinga zong a ki-up ngam loh khop ding na lianpi Topa tawh i sem ding hi. Na sem thei ding hi. Kei zong ka sem thei ding hi. Pasian tawh i kopna ka le. Kei ka thangahna Pasian mizat pawlkhat hong sutsuk samsam nuam ing. Na theihsa uh zong hi, a yang ken tha ngah lua ka hih man hong gen nuam ing. David naupang kiukeu Pasian tawh kop manin ah Israel galkap bup in zong a kihtak uh, a do ngam lo uh, a lin keuhkeuh uh Goliath, Goliath ngap kingkeng lel hi. Kihta dek suai lo hi. Vun ki-at lo pa, Pasian mi ahi lo pan bang hang Pasian mi siangtho vun ki-at, Pasian teel a tul sawm a tul za galkap hiak om phingphengte a ut a dah a bawl a, uiku ngeu ko va hong ko ta zen a hiam? Kei Pasian tapa hing. Kei ka naupan lam ken mangngilh. Naupang sawm vei taleng ka Pasian hi. Tong kua bang pha in sang mahmah in a galkhiamte pen Pa Pasian kha bek hi ci-in pai keukeu lel mawk hi. A lungtang hi zen hi. Pasian in amah David ompih cih nak tel lua ahih manin amah le amah kimangngilh in Pasian bekbek phawk ahih man, amah le amah ki-en vet loin Pasian bekbek en ahih man, ama neu, ama naupan mangngilh kikeu in a Pasian a nak let lam, a hat lam, tua bekbek mitsuaten nei, a lungtang tua bekbek ah phut ahih manin a mai-ah Goliath ahi a, kuakua hi zongin sawm a ding a, za a ding zong lau kilkel lo. Ka Pasian lianzaw cih tawh David pai keukeu in Saul kumpipa guat galhiamte zong ama dingin kituak lo. Leitung pilnate kha galdona a kizang thei lo. Leitung galhiamte kha galdona a kizang thei lo. Leitung siamnate, thugen siamna, lasak siamna i phial zongin, leitung a i Lai Siangtho degree te ahi zongin kha galdona a kizang thei lo. Kha nin galdona, dawimangpa galdona, Kha Siangtho bek kizang thei. I degree ten kha galdo thei lo. Kha Siangtho le Pasian vangliatna bekin kha galdo thei hi. Kha Siangtho le Pasian vangliatna bekin i galte a khenuai-ah hong totcilsak ding pa hi a cih mah bangin, tua pa Pasian a Kha Siangtho zangin i gal khempeuh khenuai-ah hong totcilsak a, sikcip bek hi lo, tuancil hi lai zen hi. Tang thei ngiat loin zan lai ding hi. Pa Pasian vangliatna, Kha Siangtho tha na muana le na mai-ah gal a tam a, a thetla na hi a, auhla na hi phial zongin, bum le ai ahi zongin, mi mahmah zanga dawimangpan hong langpan ahi zongin, na lamet lo pipi zanga dawimangpan hong langpan ahi zongin, na nai penpente dawimangpan zanga hong langpan ahi zongin, na naseppihte dawimangpan zanga hong langpan ahi phial zongin, na tungsiahte dawimangpan zangin Goliath bangin na tote, na nasepna boss te ahi phial zongin, na manager, na director te ahi phial zongin, kuakua zat hangin nang Pasian tawh na om leh. David in a Goliath a ngawng tanin ah a lu a ciahpih viauviau bangin na galte Pa Pasian in a khenuai-ah hong sikcipsak, hong totcilsak ding hi. Lau kei in. Nang le nang ki-en kha kenla Pasian en in. Na lungtang nang sungah koih kenla Pasian sungah koih in, Pasian mitsuan in. Tua manin Hebru Lai Siangtho sung bangah Jesu mitsut in nei tawntung ni a cih ngeungeu pen Sia Philip Piang i laphuak, ei lam hong pangpa guallel ngei lo hi. A hangsan Jesu lelh ngei lo hi, lelh nei lo hi, lau nei lo hi a cih bangin, ei lam hong pangpa Jesu lau la nei lo, lelh la nei lo, guallel ngei lo pa, sihna lim guam in awk sungin lau lo ve. Pa Pasian mitsuan leng gal kihtak ding, kha gal kihtak ding khat beek om lo hi. Vanglian Topa a minthang henla, a hatna a suang a muang dingin na lungsim Topan thupha hong pia ta hen. Tua Pasian vangliatna tawh na lianpi sem ding a cih, tua pen galzawhna hi photin na lianpi sem ding. Kei thangahna Pasian mizat pawlkhatte lakah William Carey, India gam Serampore siksan bulphuh phualsata missionary sempa, England te hi-in, England tuiphum mi hi-in, pilna sang nei hi peuhmah lo, England a om lai-in lamgei a tu khiukheu in mi khedap sia hong phopsak ning ci-in tua a phopna tawh a kivak. Kha Siangtho in William Carey gammial nasem dingin a sap tak ciangin a khedap huihna teng nusia in, a nekzonna teng nusia in, sinna pilna bangmah nei lopi-in veina le Kha Siangtho tawh India gam pai vingveng. Calcutta kiang Serampore ah gam hong sat, mun hong sat hi. Genthei haksat tampi tak thuak hi. Bawlsiat langpan tampi tak thuak hi. Cilphi mukphi zako niam bawlna tampi tak thuak hi. A lungtang a kammal tawh a genkhiat pen Pasian kiang pan na lianpi lamen in, Pasian nadingin na lianpi i sem ding hi. Great things from God. Expect great things from God and attempt great things for God. Mangpau in khatvei gen kik ni. Expect great things from God. Attempt great things for God. Pasian kiang pan na lianpi i lamen a, Pasian nadingin na lianpi sem ding hi cih pen amah i thubulphuh hi. Ka thangah luat manin mun tuamtuam ah zong gen ngei. India gam sungah pau nam tuamtuam nam 35 sin manin Lai Siangtho thak pau nam 35 tawh tei man hi. Khang khat dikin a lamdang mahmah hi. Pau nam khat tawh Lai Siangtho tei cih zong a thu baih hi lo hi. Nam 35, ama pianpih pau ahi lo, pau dang India gam sungah kipau, pau nam 35 sinin tua a sin tawh Lai Siangtho thak Mate pan Mangmuhna dong tei man zen hi. Serampore University phutin tuni ciang dong, tuna kum 200 bang a pai hangin a tul thei lo Serampore University hi. India gam sungah Lai Siangtho sang kah a kuamah ciatin hi thei hileh a ki-ut penpen khat hi ci leng ka khial khol kei ding hi. Serampore tawh a kizom sang ki-angtang hi. William Carey i phut hi. Mission sang 60 val bang phut man hi. Hindute a pasal uh a sih cianga a zite a pasal luang kihalna meikuangah a hingtanga kilawn phei a, a sihkhopna uh ngeina hoih lo a phiat William Carey hi. Khana nakpi tak sem, leitung tat hoih lo, ngeina hoih lo zong a pu a lumlet a khawlsak pa, Pasian mizat William Carey hi. Laitan bangzah nei, khedap hui bek hi. Ni khat ni ciangin a nasep lawhcinna dungzui-in DD, Doctor of Divinity boih kipia in, a DD boih lak khit an nek kawmin Mangkangte khat in zahpihna kawm tawh hi ding hiam? William, nang England a na om lai-in khedap bawl hi lo na hia, a cih hianghiang leh William Carey in, hi lo, kei khat khedap bawl hi lo. Khedap sia a puahpa hi. Khedap thak a bawl a khui zo hi bek keng, mi khedap put lai a kekte hong phopsak ning, ci-a tua tawh nek a thalawhpa hi, ci-in pahtawina D.D. Doctor Bawi a kipiak ni nangawnin a man kisak het lo-in ah, ama i nunlui a bauah mangngilh lo hi. William Carey, leitung in zong a zahtak, ken zong ka zahtak mahmah, Pasian in a zat mahmah khat a ka muh ahi hi. A pilna suang kei, a siamna suang kei, Pasian suang ahih manin Late 60 a neu 12, Late 108:13na, Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi a cih veuveu pen William Carey in Pasian kiang pan na lianpi lamenin Pasian a dingin na lianpi sem ni. Expect great things from God and attempt great things for God a cih bangin Pasian kiang pan na lian tampi tak ngah a, Pasian a dingin na lian tampi tak a sempa. Tuni Zomi khangnote thang pia nuam diak ing. Khanglai khanghamte zong thang pia nuam ing, kei zong khang na hiute ki-ap un. Na lianpi Topan Late 108 tang 13, Late 60 tang 12, Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Khangnoten ci ta un. Khanglaiten khuttum zial liangin Topa suangin kiniamkhiatna tawh kalsuan un. Khanghamten zong tua Topa kammal tawh i dam laiteng na lian tampi tak sem man lai ding hi hang. A nihna, Yonggi Cho, leitung piankhiat zawh Protestant pawlpite lakah pawlpi lian penpen a phutpa. 1985 pan 87 Korea ka sang kah lai un a biakinn a kikhawm giaigiai zel ing Nipi ni hunte ah. Tua hun lai-in pawlpi mi pen teng a million lang pha in kei om nawn lo khit ciangin a pawlpi a khan ngei bangin khangto khangto in ah awn khat million khat teng 10 nangawn cing kici zezen hi. Nungkumin zong September kha in a va kikhawm kik ing in ka Korea pai in mi nak tam mahmah lai veve, kha in zong na sem mahmah, nopci mahmah lai veve mawk hi. Seoul khuapi Yoido Full Gospel kici Yonggi Cho zanga Pasian in leitunga Protestant pawlpi lian penpen a phutpa. Amate cipanna ka mangngilh theih loh pen kum nih sinna Lai Siangtho sanga kah in kum khat ka man hi in a kum nih nangawn ka kah man nawn kei, ka kah zo nawn kei ci. Kum nih khawl song a zo man lo pa, a zo zo lo pa, kum khat bek a kah pa, pilna gina a nei kikeuh lo pa, Kha Siangtho a muan manin, Kha Siangtho in amah a nakzat manin, Pasian tawh kop, Kha Siangtho Pasian tawh kopin na lianpi sem ahih manin leitung bup ah, leitung pianzawh, pawlpi pianzawh, Protestant pawlpi a lian penpen a phutpa. Halleluiah. Khangno tuailai nang zong na lian mahmah Topa dingin a sem thei dingin Topa nong zang thei hi. Khanglainu, khanglaipa aw, khanghamnu, khanghampa aw, i dam laiteng lamet bei ngei lo hi. Topa na lianpi, na lianpi, na lianpi hong semsak nuam hi. A thumna le i hial nadingin ka thangah mahmah khamangthang man evangelist minthang leitung bup a kimvel, pilna suan ding khat zong a nei lo tagah meigong bangkua pana a khang, a pi tawh a khangkhawm, Lai Siangtho sang ni khat bek a kah ngei lo leitung bup a Pasian mizatpa D.L. Moody, American te hi. Lai Siangtho sang kah zo ngei lo, leitung pilna sangpi kah zo lo tagah lubawk pan Kha Siangtho suang lua muang mahmah manin Pasian khamangthang zong khamangthang man dingin zat cih takin zangin ah leitung kimvelin ama hun lai-in zinin ka gen theih zel ka thangah luatna khat hong tuam lawh vat leng, Leitungah koma pil pen ung a ci nuam Oxford University ten sangkah ngei lo pa Moody a thugen za nuam lua in sam uh a, England gam Oxford University ah Pasian thu gensak uh hi. Koma leitungah pil pen ung a ci nuam vilvel Oxford University sangsia tampi takten dai khipkhep in pildawh in ngai uh hi. Sangkah ngei lo pa, leitungah pil pen ung a ci nuamten a bil uh dawh in a thugen zak nop a sakna uh bang Kha Siangtho vangliatna a tungah om ahih man, Pasian muang lua ahih manin hangsan takin a pil mai-ah gen, a hai mai-ah genin, a hau mai-ah genin, a zawng mai-ah genin, a lian mai-ah genin, a neu mai-ah genin, khatvei lai D.L. Moody a thu dang khat tong gen le, Scotland gam Glasgow ah cialpi bawlin, a cialpi bawlna mun pen Glasgow University gei Botanic Garden kici hi in ah, ka sangkah masak lai bang hi in ah, nisimin ka sang paiteh ka kantan pa khuan khat hi. Tua Botanic Garden na Kawlpau in lahapin ci in ah, open air crusade bawl a ciah pen a pam a Great Western Road a kicihna mawtaw mat le zet a a pai den hi in ah, lian hi mahmah khat om hi. Mawtaw hawlte huih laka D.L. Moody Pasian thu a gen pen a mawtaw pa den uh hong in a zak nop sa lua ahih manin a mawtaw hawl man nawn loin ngai uh hi. Mawtaw pai lai khempeuh a pa den uh hong tek in a, lamlai a hawl phingpheng in Moody thugen ngai zihziau ahih manin mawtaw kikhin nawn vet lo a, Mangpau in ah, "Moody, hang up the traffic," ci in ah, mawtaw pai lai a hawlsak pa ci hi. Pasian muang lua ahih manin sangkah ngei lo pa, pilna suang lo pa, suan ding pilna a nei lo pa, Kha Siangtho bekbek suan a a nei, muan a a nei, Pasian tawh na lianpi sem ding hi a cih kammal bangin na lianpi a sem a, tangpi tangta, a pil a siam, a zawng a hau, a lian a neu in a bildawh a zak nop a sak mahmah pa Pasian tawh a kop man hi. Na pil le na pilna suang loin na pilna Pasian apin, na hauh le na hauhna suang loin Pasian apin, na siam le na siamna kiselpi kisaktheipi loin Pasian apin kiniam hiatin. Pasian suangin muangin Pasian tawh na lianpi sem ding hi ci-in Pasian muanna tawh ding sinsen inla, Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Late 108 tang 13. Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi. Late 60 tang 12. Na lungtang a la in, Pasian tawh kopin ka dam sungin, ka khan sungin na lianpi ka sem ding hi. Zomi khempeuh in ci ni. Zomi lian i tangin ci ni. Zomi momno tuailaite in ci ni. Zomi khanglaite in ci ni. Zomi khanghamte in zong ci ni. Leitung Zomite hangin kilok zo ding hi. Kha sung thu ah, kha lam thu ah, tua ni tak ciangin ka thangah mahmah na, Sawltak a lian 17 a neu 6-na ah, thangah lua kai tak ciang ken hi lo mun mahmah. Sawltak a lian 17 a neu 6-na ah, leitung lumlette i huang ta maw kici uh hi. Kha Siangtho vangliatna tawh leitung khuazingpi a lumlette, leitung nainganzi ci keng, leitung gam le thute ci keng, leitung dawimangpa gam, leitung khuazing a lumlette. Amen. Mang Lai Siangtho sungah, "These are the people who turn the world upside down." Leitung a lumlette maw kici uh hi. Lau mahmah uh hi khuazing tate. Khuazing tate ling kekeu in leitung lumlette i huang tung ci uh hi. Zomite Kha Siangtho tawh kidimin, vangliatna tawh kidimin, Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi ci-in, leitung khuazing, kha khuazingpi, Zogam khuamial, Kawlgam khuamial, leitung bup khuamial a lumlet dingin Zomite Topan thupha pen hong zang ta peuh hen. Hih Sawltak a lian 17 a neu 6. Kawl Lai Siangtho bangah kei a Kawlpau siam hi lo, hi mah ta se leng tha ka ngah lua. လောကီနိုင်ငံကို မှောက်လှန်သောသူများ။ လောကီနိုင်ငံကို မှောက်လန်သောသူများ။ Khuazing leitung gam a lumlette, the world upside down, leitung khuazing a bungbutunte, dawimangpa nasepna teng kuaitan a leitung khuazingpi a bungbutun a khuavak a tangsakte a cihna hi zen hi. Kha Siangtho bek a suang, Kha Siangtho bek a muangte Pasian tawh kopin na lianpi sem ding hi cih lungtanga a phut vilvelte, khanghamte zong zang ta hen, khanglaite zong zang ta hen, khangmoite zong zang semsem hen. Topan a minthan a gamzai nadingin nang kei thupha pia henla, minthan vangliat pahtawina teng Pa Pasian in tang tawntung ta hen. A khuamial gam a kilumlet nading ama kammal hi ta henla, a khuamial gam kibungbutunin khuavak gam kiphut ta hen. Amen.